Critique de l'espérance à la lumière de l'amour. À peine une heure à venir nous devient-elle le présent, qu'elle se dépouille de ses charmes pour les retrouver, il est vrai, si notre âme est un peu vaste et en perspective bien ménagée, quand nous l'aurons laissé loin derrière nous, sur les routes de la mémoire. Ainsi le village poétique vers lequel nous habitions le trot de nos espoirs impatients et de nos juments fatigués exhale de nouveau, quand on a dépassé la colline, ces harmonies voilées, dont la vulgarité de ses rues, le disparate de ses maisons, si rapprochés et fondus à l'horizon, l'évanouissement du brouillard bleu qui semblait le pénétrer, ont si mal tenu les vagues promesses. Mais comme l'alchimiste, qui attribue chacun de ses insuccès à une cause accidentelle et chaque fois différente, loin de soupçonner dans l'essence même du présent une imperfection incurable, nous accusons la malignité des circonstances particulières, les charges de telle situation enviée, le mauvais caractère de telle maîtresse désirée, les mauvaises dispositions de notre santé un jour qui aurait dû être un jour de plaisir, le mauvais temps, ou les mauvaises hôtelleries pendant un voyage, d'avoir empoisonné notre bonheur. Aussi certain d'arriver à éliminer ces causes destructives de toute jouissance, nous en appelons sans cesse avec une confiance parfois boudeuse, mais jamais désillusionnée, d'un rêve réalisé, c'est-à-dire déçu, à un avenir rêvé. Mais certains hommes réfléchis et chagrins qui rayonnent plus ardemment encore que les autres à la lumière de l'espérance découvrent assez vite qu'hélas, elle n'émane pas des heures attendues, mais de nos cœurs débordant de rayons que la nature ne connaît pas, et qui les verse à torrents sur elles sans y allumer un foyer. Ils ne se sentent plus la force de désirer ce qu'ils savent n'être pas désirable, de vouloir atteindre des rêves qui se flétriront dans leur cœur quand ils voudront les cueillir hors d'eux-mêmes. Cette disposition mélancolique est singulièrement accrue et justifiée dans l'amour. L'imagination, en passant et repassant sans cesse sur ses espérances, aiguise admirablement ses déceptions. L'amour malheureux nous rendant impossible l'expérience du bonheur, nous empêche encore d'en découvrir le néant. Mais quelle leçon de philosophie, quel conseil de la vieillesse, quel déboire de l'ambition, passe en mélancolie les joies de l'amour heureux. Vous m'aimez, ma chère petite, comment avez-vous été assez cruelle pour le dire? Le voilà donc ce bonheur ardent de l'amour partagé dont la pensée seule me donnait le vertige et me faisait claquer des dents. Je défais vos fleurs, je soulève vos cheveux, j'arrache vos bijoux, j'atteins votre chair, mes baisers recouvrent et battent votre corps, comme la mer qui monte sur le sable. Mais vous-même m'échappez, et avec vous le bonheur. Il faut vous quitter, je rentre seul et plus triste, accusant cette calamité derrière. Je retourne à jamais auprès de vous, c'est ma dernière illusion que j'ai arrachée. Je suis à jamais malheureux. Je ne sais pas comment j'ai eu le courage de vous dire cela. C'est le bonheur de toute ma vie que je viens de rejeter impitoyablement, ou du moins la consolation, car vos yeux dont la confiance heureuse m'enivrait encore parfois, ne reflèteront plus que le triste désenchantement dont votre sagacité et vos déceptions vous avaient déjà averti. Puisque ce secret que l'un de nous cachait à l'autre, nous l'avons proféré tout haut, il n'est plus de bonheur pour nous. Il ne nous reste même plus les joies désintéressées de l'espérance. L'espérance est un acte de foi. Nous avons désabusé sa crédulité. Elle est morte. Après avoir renoncé à jouir, nous ne pouvons plus nous enchanter à espérer. Espérer sans espoir, qui serait si sage, est impossible. Mais rapprochez-vous de moi, ma chère petite amie. Essuyez vos yeux pour voir. Je ne sais pas si ce sont les larmes qui me brouillent la vue, mais je crois distinguer là-bas, derrière nous, de grands feux qui s'allument. Oh, ma chère petite amie, que je vous aime. Donnez-moi la main. Allons sans trop accrocher vers ces beaux feux. Je pense que c'est l'indulgent et puissant souvenir qui nous veut du bien et qui est en train de faire beaucoup pour nous, ma chère.
down.